No to witam pięknie, ja jestem Niklaus, to są Simsy 4, kontynuacja rodziny Gizdów i całkiem możliwe, że dzisiaj będzie poród, na co wskazuje tutaj stan pani Marii. No to do dzieła. Niech żyją. Co tu się ostatnio? Ostatnio był pożar i traumatyczne wydarzenia. Rozbudowaliśmy się o bar. Także fajnie. Już trzeci trymestr, czyli to już naprawdę niedługo. A ona się chyba trochę wyłączyła, bo stoi i się cieszy. Znaczy, lepiej jakby się miała smucić, nie? Ale no... Czajcie tego niuansa, jak to mówił Ferdynand Kiepski. Ona wzięła urlop zresztą. O, a co tu się dzieje? Na co wskazuje stan bębna, tak. Naprawimy. Ona jest taka kurde babka. Wszystko potrafi po prostu. Po prostu wszystko. Kalgonu, tak. Kalgonu nie brała i bęben wycisło. Ale to jest najlepsza ciążowa specjalistka od reperowania sprzętu komputerowego. Patrzcie, jak tam dziubie coś. Nie wiem, co to jest za część komputera, którą ona trzymie. W życiu takiej na oczy nie widziałem. Żal patrzeć na tego kloca. A czy mamy pieniądze? Trochę mamy, ale... Dach mam niepowtarzalny? A mam w ogóle dach? Ej. Co ja tu to z tym dachem zrobiłem? Aha, ale zaraz, czemu tego nie widać tak? Ej, czemu go nie ma? A, jest! Dobra, to ścian nie było. A dach jest zrobiony, tylko niedociągnięty do końca był. Okej, a te okna krzywo w ogóle, te tu, a te... Dlaczego ja to w sumie tak zrobiłem, nie pamiętam. Dobra. Bo to jest tak, że... No. Że to jest tak, że trzeba by to poprawić. A, to te trzeba poprawić. A, tak jest spoko, ciekawiej. Czy będę nowego Mass Effecta ogrywał? Chyba tak. Jest jakaś symetria w tym. Aby tyla, no. Aby tyla. A ty się fajny syfiasz. Jak on brzydko mówią, nie? Co chwilę jakieś wulgaryzmy. Ona waży, a tu się prysznic zdupił. My jesteśmy samowystarczalni, żadnego zatrudniania, żadnych złotych rączków. I innych remigiuszów rączków, ale obczaił. Weź dobuduj Bachorowi pokój, ale on ma już wszystko co trzeba.
Tutaj ma, proszę... Jaki bas, łoje! Tu ma łóżeczko i w ogóle... Bez przesady, to tylko dziecko. Nie traktujmy go od razu jak małego człowieka. Nie bądźmy perwersyjni. Marie zarobiła dziś... A, bo ona ma płatny urlop. To jest życie, nie łazi do roboty, a dostaje pieniądze, nie? Kurde bele. Dywanik z drogą. A ja takiego nigdy nie miałem. Mój kolega taki miał, ja mu bardzo zazdrościłem. Dobra, ona się musi wysypiać, bo jej tam rośnie w bębnie ten mały potwór. Mógł się rozebrać, to by miał prysznic, dokładnie. Siema, Szczak. Usiu, siusiu. Ha. To jest szczęśliwy człowiek. To jest... On się potrafi cieszyć małymi rzeczami w życiu, na przykład. Że se siku zrobił. To brać przykład z niego w zasadzie, bo to jest, no... Wiecie. Serio stream z Sims 4? Nie. To nie jest na serio. To jest tylko taka... iluzja. Hopek na siedząco. Znaczy... Ja słyszałem, że ponoć jak się sika na siedząco, to że się cewka moczowa zagina tak. Ksz. Że jak tak, to tak. Ksz. I że potem jest problem z nietrzymaniem moczu. Ale nie wiem, ile w tym prawdy. Jakieś nudle sobie zrobił? Co to jest? Couché, pasta primavera. A on jest... Z niego się niezły kucharz robi. Tą czwartą trzeba z płytą odpalać. Nie, ja mam na Originie. Nie trzeba z płytą. Chyba mu zasmakowało to, co se sam zrobił. Dobra, ta by musiała też coś pomaszkecić. Dobra, rubasie. Steh auf! I sprzątaj. No ja wiem, że... O jest! Ale ją napląpało. Jo, to dupsa. Jak jej... Ona tam chyba ma... pieniądze z OFE. Albo bursztynową komnatę tam skryła. Jaki jej bas wydupcyło. To jest nieludzkie. To nieludzka sprawa. Jeszcze się cieszy. Ile tam simów siedzi. No. Ciekawe, czy się zaś użnie. A, nie. O kurde bele, ale zrobiła sztukę. Kosmita się urodzi. No może nie. A co jej się dzieje? A, bo ona musi sikusę zrobić też. Smutek. Obrzydza mnie ten brzuch ciążowy. No ale no... Co zrobić? No takie życie. Dobra, idź się wyjść z tej, bo zaraz będzie dramat. Jaki ma pępek jak peryskop. Lol.
Ewald co, ma koszmara chyba sennego. O, mało mu zabawy. Chyba seryjnie trzeba kupić nowego kompa, wiecie? O ja, a ja nie wiem, czy nas na to stać. Szacun. No dobra. Powiem wam tak, co jak co. Ale komputer to w domu powinien być porządny. Można klepać biedę. Można nie jeść. Ale komputer musi być. W sumie w życiu nie widziałem, żeby ktoś tak miał komputer ustawiony. Widzieliście kiedyś coś takiego? Żeby komputer stał za monitorem w ten sposób? Jakieś to takie nieludzkie. A no tak, bo jak kobieta w takiej ciąży, to nie można copulation. Chyba nie? Czy można? Nie wiem. Nigdzie tam co żadne tam. Kierowniczka co? Żre. Można, można. A dobra. Można, ale ostrożnie, spoko. Co się człowiek dowie. Gwiazda! Głupcze! Co ty gadasz? Nie gadaj takich rzeczy. Obrzydliwcu, ty wieprzu, ty. Żadny. Jaki głupek. Jakie wyście są głupki, to normalnie straszna sprawa. I że to jest przyszłość tego narodu, co go będzie, żeby on dryfował po morzach i oceanach, a nie osiadł dupą na tej tak zwanej bieliźnie. No i sobie nynają. Niech sobie nynają. Nyny. Życie jak w Madrycie, no. Nie pamiętam, kiedy ostatnio rachunki żeśmy płacili. Jak się nagle zrobi ciemno, to się znaczy, żeśmy nie zapłacili. O, tu wieczne święta. A ja dopiero dzisiaj tak w temacie to dopiero choinkę dzisiaj wyniosłem, bo miałem taką malutką choineczkę na parapecie. Dopiero dzisiaj się jej pozbyłem. Chcę zjeść coś słodkiego. Bo mi chyba cukier leci na zol. Jak to się otwiera, te czekolady nowej generacji? Panie, Zachód. My biedni Słowianie, nieprzyzwyczajeni do tak. O kurde, ale się twarda zrobiła. Babcia dała to fifę. O, to fajno. A, do gromnicznej, tak, wiem. Ale u mnie przeważnie była krócej. Płaciłem na koniec rozgrywki, tak? No to spoko. Dobra, przyspieszymy trochę ten proces. O, beka. Dobra. Ej, on, ja wiem co on powinien zrobić. On se powinien zagrać w grę. W Big Blick Blocka.
Fajnie, że oni się przez sen śmieją. A ludzie też się śmieją przez sen. W prawdziwości. Oh, say, whoa. Oh. Turn a row, turn a row. Broccoli, Steve. O ja. Uh-oh. Patrzcie jak ciulo. Nowy komp to ten. Whoa. Temu dobrze idzie. Oh, Groyster. Choinka ciepło oddała. No, to się nie zmarnowała. Yeah. Bo mi na YouTubie zgłoszą. 13 miesiąc ciąży, bo Niklaus zapomniał do szpitala wysłać. A to sama nie urodzi z siebie? A ty byś mógł się coś zawodowo dokształcać, programować. Hey, whoa. Oh. Whoa. Oh. Kornushta. Bint. Ty dobry jest, bez klikania pisze. Tego nie zgłoszą. Kurde flank. Byś się zdziwił, tyle ci powiem. W domu rodzić jak w XIX wieku. Nie wiem, mój dziadek się chyba w domu urodził, z tego co pamiętam. I żyje do dziś. I dobrze. Wydala manualnie. To wy gadacie. Wulgarni ludzie. Nierealistyczne, bo jej pęcherz zaczął rosnąć zanim siadła. Asysta odpowiednich służb. Znaczy no, w domu się można rodzić, jeżeli ktoś umie odebrać poród, a jak nie, to lepiej nie. Jak jej się koszulka na tym bębnie naciągła. Moja sąsiadka, jak miała taki bebzol, to jej stwierdzili, że ma za dużo wód płodowych. Nie wiedziałem, że można mieć za dużo. Piłkę połknęła, no mówię, chyba ja. Chyba ja. Dlaczego ona tak ciągle chodzi? No bo ona jest perwersyjna. Moja ulubiona kapela. Brzeszczotem po jajach. Ciągniesz za łeb, Znaczy, ja jedyne doświadczenia, co mam, znaczy nie bezpośrednie, to są z odbieraniem porodu krowy na wsi, na Opolszczyźnie. I wiem, że można na przykład krowie małej urwać głowę przy tym, albo ukręcić kark niechcący. I że to się często dzieje niestety. Ona się bekowa zrobiła, fes.
Weź coś, zrób takiego... Naleśniki. Ja jestem z Opola. O, no to pozdrawiam. Ja mam rodzinę z Krapkowic. Jedną odnogę. Tam, stamtąd, co był arcybiskup Nosol. Szybko wychodziłem, że mi się obojczyk złamał. To jak już jesteśmy w tematach porodowych, to ja byłem przez cesarskie cięcie narodzony. I mi lekarz przeciął tu pod okiem skalpelem. Miałem taką bliznę brzydką. I przez to mam prawe oko... Nie, tutaj to było. I przez to prawe oko mam takie trochę bardziej jakby domknięte niż lewe. Ale mi to nie wadzi jakoś. Nie widać też tego jakoś fes. Jaka... Oni się cieszą z prostych rzeczy. Normalnie na Simsach to by można było się uczyć, jak żyć dobrze. Yobda. Muszę... Kręgosłup ją rżnie od tego bębna. Jak ona będzie tak żarła, to to dziecko jak się urodzi, to będzie ważyło 15 kilo. Ja nie wiedziałem, że przy programowaniu można taką bekę toczyć. Ej, a on do roboty miał iść. Carboxyl niedługo się powinno rodzić, bo już jest 3. trymestr. Barabara Simem Ewald. Jaka świnia żadna, ty. W takim stanie błogosławionym nawet jej się chce dupczyć. Jak to tak... Jak to tak? Nie, Melitele, jeszcze nie, wiesz? Za to jej się chce... Chce jej się. Ej, niech pobiega. A, nie może. Kurde, myślałem, że pobiega to szybciej wypadnie. Co tu coś gadał ktoś? We FIFA gra. Rig. Oh. Oh. Happy Tree Friends. No. Idzie coś zrobić, żeby przyspieszyć ten poród. Nie wiem. A no co by my tu mogli zrobić śmiesznego? No ona teraz nie może robić śmiesznych rzeczy za bardzo. Oni się płciami powinni zamienić. No tak. Ola, wszystko widać. Zaczął się poród! Jak? Marii zaraz pęknie. Co? Co mam robić? Poród, ale nie na sraczu, bo nie wolno tak. Co robić? Cholera, co robić? Do szpitala.
Do szpitala! Gdzie jest? Jak? Co robić? Gdzie ona idzie? Co mam robić? Halo, pomocy. No bo ciśnie, no. Kliknij na nią. Urodź dziecko w szpitalu. Oh, to skufa. O kuźwa. Do szpitala. A ojciec w robocie. Cud narodzin. No. Ha! Ostatni... O! Imię! I teraz się zacznie. Jak mu dajemy na imię? To dziewczynka. O jest. No cóż, będzie chłopów wykańczać. Jak jej damy na imię? Macie jakieś te propositions? Będę wujkiem. Gracjanek, Wawrzyniec, ale to dziewczynka. Może Nikola? Nie, to mi się źle kojarzy jakoś tak. Dawidek, no jak Dawidek? Ewelina. Brygida. Ola. Pieronica. Grażyna. Kurde, nie wiem, ciężka sprawa. Vanessa. Vanessa Gist. Cipka w sensie kurka. Beata. Jessica. Euforia. Ej, wiem jak jej damy na imię. Co wy na to? Stare, tradycyjne, polskie imię. Tradycja. Tradycja Gist. No i potem będą pisać w gazetach, nie? Narodziła się nowa świecka tradycja. No, dobra, będzie tradycja. Tradycja Gist. Pasuje nawet. Pyk. Najwyżej sobie zrobimy nowe. A stary w robocie i nawet nie wie. Kajte bob. O, bobo bi bu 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 bu. Ba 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 bo bo be be. Nowa śląska tradycja. Bi ba ba bu ba. A 500 zł mi wcale nie przybyło, o dziwo. So, Nubu. Gorpina Musti? Bu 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 bu. Tupa tupa. Oh, Jabahorm. Co? Jabaworm? Czy to dziecko na pewno żyje? Chyba żyje. Podobne do sąsiada. Tak. O cholera. A stary jeszcze nie wie, że mu się dziecko urodziło. Ciekawe, czy będzie w ogóle jakaś reakcja, jak wróci. Czy pójdzie się wyszcza, zrobi se sznitę i pójdzie spać. A ta co? Aha, ta do kąpa. Dziecko do piekarnika. Ale dlaczego? Czekajcie. Podrzucaj. Jacy wyście są głupki normalnie. Do pieca albo zabić. Da się zabić. Leczcie się. Leczcie się wy ludzie bez empatii. Obrzydliwi.
Co to? Aha! Chelky Tibu. Rodzinni Simowie są najszczęśliwsi. To zupełnie przeciwnie jak w życiu. Aw. Co nie? Yumala. Powinienem dostać 4000, a nie 500. A czemu 4000 aż? Ojciec wyszedł po papierosy. Potem dziecko będzie mówiło: mój ojciec wyszedł po papierosy 15 lat temu. Gdzie mi podesłać gifa na Facebooku? Czemu to? A ona jest... O, czadzi! O, Jerona. Zaśmierdnęło się. Trzeba kupić nowe. Czemu nie ma karmienia piersią? Bo w postępowej Europie się nie karmi piersią. Yes and orb. Też mam gifa. Na Facebooka bym prosił, na fanpage'a, na wiadomość prywatną. Chyba że się nie da, to na maila, a mail jest na YouTubie. freakygamers@gmail.com .com. Do pralki. Postaż, lol. Cyckiem. Poka cyce. Jak to było, taka piosenka była. A u naszej Hanki cycki jak dwa dzbanki. A wiecie co było dalej? Nie wiem czy mogę zaśpiewać. I no nie mówcie nikomu. A pitula jak cebula, kupmy jej organki. Dobra, cio. Nic nie było. Mam nadzieję, że moderacja NVIDII śpi. Że mnie nie kontroluje, bo wydaje jej się, że jestem niegroźny. Co? Już po? Ona nie może do roboty, ona na macierzyński musi iść. Ej, a stary to chyba faktycznie po papierosy wyszedł i wróci za 15 lat albo w ogóle. Już twoje imię zdjęli ze strony NVIDII. Szybko. Szybko poszło. No szkoda. Ej, powiem wam z twarzy podobno... Stary wrócił? Nie. Tak. Ej, Ewald, bo masz dziecko, że ci chciał powiedzieć. A Marii do roboty, a... Karm z butelki. Dobrze, że u ojca jest tylko opcja karmienia z butelki. Boże. Dobra, no niech se śpi te dziecko, a my idziemy się przespać też. Twarz podobne do tego Jean-Paula. Jean-Paul Negro. Tak on się nazywał. Nie, to by było ciemniejsze. Ha! Lol. No... Dobra, rzucamy wyzwanie. Dobra, robimy dziecku bibaba. Aha, stary się chyba nie poczuwa do ojcostwa za fes. Szkoda. Tradycja gist. Niemowlę. Ja chciałem na miniaturę zrobić, ale... Przestaw kołyskę pod biurko. A no tak.
Ma to po ojcu, że śpi. No. Fakt. Ah, Teraz przechodzisz na Twitcha na stałe. Tak. Znaczy teraz, 10. Czwarty poziom gotowania, proszę, proszę. shibes. Poszedł na maila, dobrze, dziękuję. On tak czasem patrzy, to trochę mam wrażenie, że on jest psychopatą takim Beauvais. szalonym i że on ich kiedyś zamorduje. Ale może nie. Ah. Ah. No dobra. Oh, Cardool. Oh, Cousin. Udawajmy, że kochamy go, ją, je, te, dziecko. Oh, who's that, Nubu? Tak, o, chyba moje. Oh, drinks growb. Coś chyba nie wyszło. Te idź pobaznuj, a nie do telewizora. Oh, what you newbie? No dobra, zaplusowałeś. Yibsy. Jebzi. Dobra, dziecko niech leży tam. Co ma robić innego? Grasz na luzie z simami, nagle któremuś odbija i morduje rodzinę, game over. No. Czy sim może zamordować innego sima? Chyba nie. Chyba nie ma na przykład opcji zamorduj czy coś. Można tam wykończyć jakoś, spalić przez przypadek, czy bardziej umyślnie. Ooh. Na jakim kanale będę na Twitchu? Na kanale Niklaus. Oh. Twitch TV /Niklaus. Taka oryginalna nazwa. No ty za Roxę oglądasz. Weź się zajmij dzieckiem, może przytul je. Drabajne zabrać, no. Oh, Susu. Oh, Poptio Maeve. Hello. Pop. Ah. Oh, they Czekajcie, to jest ładne te. Fire whoopee. O, na miniaturkę. Ładny screen. Dobra. Getting a Nubu. He's your Dubé. Ej, to dziecko jest spoko, ono jest strasznie mało wymagające. Marii wróciła z roboty. Kupienie tego... A, rycy. Co może dziecko chcieć o 23? Żryć? Ah. Ooh. Trud rodzicielstwa. Haha. Żerę? Żerę. Oh. O, też ładne. Emosh. Yapdo. Haha. Zupełnie inaczej niż w życiu. Tak.
Żeby w prawdziwości sobie zafundować? No, dziękuję. Ej, ale ma ciągoty po ojcu, nie? Że flacha i od razu spokojny. A stara z roboty wróciła i stoi na tym. Ty może byś ty spać poszła na przykład. Postaraj się o dziecko z... Jeszcze jedne? Idź spać. Idź spać. O, jaka padnięta. Ojej. I idziemy, Lulu. Czeka na klienta. Panie, co pan gadasz? To jest porządna kobieta. Kryształ, nie człowiek. Szybko odzyskała figurę. Zupełnie inaczej niż w życiu. Haha! Zasiadł na dziecku. Na dziecku, co ja gadam? Na łóżku od dziecka. Przyszłego. Znaczy... Bo to chłopięce łóżeczko bardziej. To musimy zrobić jeszcze chłopca. O! Zepsuł się. Yep, so, Yibsy. That was quick. No i do kompa. Co można robić w środę o 1:27? Zrób chłopiarę. Chłopczycę. O jest, niech to nie gra. Potem się ją przerobi na lesbijkę. A to chyba nie można. Czy można? Są takie tutaj myki? Swap. Ej, brzmi jak po koreańsku trochę. Można lesbijkom zrobić na przykład. No dobra. Dobra, muza do snu, no. Przynajmniej nie polskie reggae. To by było najgorsze. Dobra, ojciec, weź ta miska. Nie wiem, zrób coś śmiesznego. Na przykład zamontujemy regulator przepływu wody w prysznicu. To jest to, co się robi, jak się człowiekowi nudzi. A tu woda jest rozlana w ogóle. Szlagry. Niestety nie przewidziano.
Można nią coś zrobić? Nie. Chciałem, że będzie na przykład opcja wypełźnij z kołyski i gryź ludzi po kostkach. To by było dobre, nie? Jak tam stary? Upgrade'uje. Dźwięki wydaje, jakby się z kimś bił, jak ninja. Ho! Hu! Siema Pawlos. Hua. A te dziecko się same postarzy w końcu, czy nie? A mogę na przykład ulepszyć sracz? Nie. Ale mogę... Nie mogę. Była opcja, ja wiem, ale czy one się same też postarzeje, czy nie? Tam była opcja No postarz. Tak? No postarz. Dobrze mówiłem. Żeby zrobić starsze. Podlewać i wystawiać na słońce. Mam nadzieję, że nigdy nie będziecie mieli dzieci. Aha, jak mi się znudzi tak, to mam... Aha, no dobra. Czaję. Umrze na nagły bezdech. Co ty gadasz? Co ty gadasz? The nerve. Podrośnie za... Aha, dobra. To jeszcze nie postarzymy. Niech się... Niech pobędzie takim... oseskiem. Piekarnik albo mikser. Kurde, chmielu, co ty... Zaś się zaczyna. Takie jest chyba mniej problematyczne niż potem, nie? Mniej wymaga. Waste. Aha, bo on chyba tak nie... On się nie może do łóżka położyć. Kurde, czekajcie, to trzeba przenieść. Może tu? A bo, czekajcie. A. Dobra. To by było głupie. Na fotelu bidak zasnął. Muzyka budziła Sima. Tutaj chyba też, ale... Gdzieś trzeba to dziecko wyekspediować. No nie wiem. Do basenu. Czekajcie, nie wiem. Wezwij księdza, bo mają poltergeista. Tak. Czekajcie chwilę. Ja chyba też mam poltergeista. Mi się zdawało, że mi ktoś do drzwi klupie. Najlepiej na śmietnik. Daria, wiesz co? Idź sama się na śmietnik wynieś. Będzie mi dziecko na śmietnik dawała. Po Biblię i krzyż. Na wszelki wypadek. Dobra, nie wiem, no może no nie wiem, gdzie je dać. Kurde.
Może bym wyekspediował tą bieżnię, bo i tak nie używają. Albo łóżko docisnę tutaj. A nie, bo zaś nie wlezie z tej strony. O lol, przepraszam. Można sprzedać za 150. Czekajcie, albo te łóżko po prostu wywalić, nie? Albo gdzieś je tak, nie wiem, tutaj dać, a te niech se będzie tu i dobra. To się potem przerobi. Aha, że jak się bieżnią znudzili, to dzieckiem się znudzą też. Może nie. Gora! Gora! Gora. A ty, stary, idź się połóż jak człowiek cywilizowany. A tu idzie? Nie. Pod schody go dać? A była w ogóle taka teoria... Znaczy ja nie oglądałem... O Boże, Harry'ego Pottera za bardzo nigdy. Widziałem 3 części, gdzie 3 przespałem w większości. Ale była taka teoria, że on cały czas siedzi pod tymi schodami, nie? I mu się to... Korbla mu się zrobiła. Boże. Shabula. Czym mordano? Kiranga. Aż mnie ząb rozbolał. Opel go walnął, dlatego miał tą błyskawicę. No, tak mogło być, tak mogło być. No nie, no nie. Ojciec. Prać. Napraw. Jak to się dzieje? Wadida. Wow, dida, duda, duda, dida. Ah. Co ty gadasz, gwiazdo? Spokój. Aj. 6. poziom gotowania. To już jest poważny poziom. Mogłaby się jeszcze nauczyć ubierać na przykład, bo tak łazi demoralizująco po tej chałupie, że aż strach. Oh, Supoma. Ammo do noża się skończyło. No tak. Tak też było. Tak też mogło być. Mosiek z hitboxa. Siema, widać. Wszystko widać. Zaś! Co tym razem? Brett no quid. The North saved Chyba papu. Papa pipa. Jokey T-Boo. Żerej. Chipoma. Well, okay. Imala.
Nie masz w co grać. Mam w co grać. A ty nie masz co oglądać? Pokołyszmy. Czy tam była opcja podrzucaj? Tak, była. Ale chyba się nie może stać to, co byście mieli na myśli. Znaczy, chyba tragedii z tego nie będzie. Zapsi nubu. Zapsi nubu powiedział. To znaczy po węgiersku O, szatanie, hayabo. opuść tę dziewczynkę. Let's try. Oh, Ale podrzucił. Idź ty. Ale nie, co ty robisz? A, do pracy poszedł, dobra. Ciuliak przeszedł, popatrzył, poszedł. Tablica powiadomień jest pełna. Dobra tam. Ah. Wandida. Aha. Wandida. Pewnie jest taka minigierka, no tak. A tak z ciekawości sprawdziłem, czy są takie mody, że na przykład widać dupczenie, tak zwane. Są takie mody, nawet są takie mody, że macie pozycje różne do wyboru. No ale to na Nvidii wam tego nie pokażę. Na YouTubie też by było ciężko. Z zarabianiem. Oh, yeah, Bahorm. Ona chce pisać dowcipy, no to może iść pisz zamiast robić głupstwa. Jak w GTA, tak. Oh. Oho! Podupcyć na hitboxie. No ale to tak, jak ktoś się zdemoralizuje i mnie zbanują. To nie, no to raczej nie. Aha, aha. Ale jak się śmieje z własnych żartów, to chyba dobrze, nie? Zepsuty telefon. Wykręcić się od pracy? Nigdy. Znajdź kolegę. Bah. Muszą być wyśmienite żarty, naprawdę. Teraz chyba bardzo byś się nie przejął banem na hitboxie. Teraz bym się chyba przejął troszkę karą, jaką bym dostał. Jaką bym mógł dostać. Bah. Zabawy cała moc. Tak być musi. Wzywam księdza, bo mi demon włącza radio. Poltergeist. Bebok. Bah. Co ona tutaj ma? Zachowuj się złośliwie. Jest taka złośliwczyni.
Złośliwcuwa. No nie wytrzymie. Sprzedam to chyba. Bah. O. Śmieszne. Ah. A, ale śmieszne. Ha, ha. A bo to ona to włącza. Niech se potańczy. Tablice do wywoływania duch. A jest coś takiego? Kiedyś coś takiego było, nie? W starych Simsach. Czekajcie. Albo jakiś totem? Dekoracja dziecięca. Le! To nie to. Nic z tych rzeczy. Enough. Bah. Ej, a coś z dzieckiem w ogóle, bo coś ucichło. A, śpi. Zesrało się. Prosto w punkt. Tablica Ouija. Yabasane. Jabasane. Ouija. Niestety nie ma. Ojcowskie wyczucie czasu, tak. Idealnie. Oh, Neeb. Ugh. Wadisa. Dobra, postarzamy. Dostałem z aurą emocjonalną. Yebs. O kurde. Jaka ona będzie, te dziecko? Przylepa. To jest małpa na drzewie. Niezależna, żywe srebro. Aniołek, głuptasek, rozrabiaka czy rezolutna? Niech będzie rezolutna. Swota. I oto dupca. Ryżo. Subi Web. Moinil. Chipoma. Grams. Wadida. Ciups. O stary. Rezolutna po tatusiu. Sprzedajemy. Wstawiamy. Dobra, co ty gadasz, Pawlos? No, rudy synek to by było ja. I się ze schodów zdupi, a chyba nie może. I tak, co tak łazisz za mną? Weź idź. Galpa Longi. Fumu. Ucz mówić. Watso. Fish. Jak cię jakiego języka ona je nauczy? Runa. Kush. Po Nabakuzip. węgiersku chyba. Wink. Ege szege. Czoromasta. To jest nauka mowy.
Voby Nurks. You Wow. threw ya. A o szachach. Hooray a Zieg. Chima Rimple. Idealny rozmówca. Aha. Po śląsku go dać. Rany boskie, ubierz ją, bo dziecko sobie zapamięta. A, tak. Faktycznie. Ona po niemiecku mówi. Aber? Aber? Erste Polens, danach ganz Europa. Ratatatatata. Runa. Koosh. Aber? Benerf. Pithatow Felinus. Czołg. Fishal. Mówiłem po niemiecku. Panca. Chima Rimple. Gorg. Weź, co ta Summer Holiday chce? Yeshona. Weź się, babo. Cóż, jak ty szybko dorosła. Benarla Deroy. Ablish. Bina Garza. Fwib. Ah. Dobra, pogadane, idź się ubierz. Lampucero, ty. Difanehoch. Ej, a można zmienić tej małej też strój, nie? Co to jest, kurde? Jakie to głupie. Jakieś zabawki byś fundnął. Ale jakie? Dag dag. Łóżko nie starczy? Scheiben. O ciul. Ufol. Tatę wrócił? Nie, jeszcze robi. Mógłbym wcześniej wyjść, ale... Chifa. Ayuya. A, nie można, myślałem, że można dzieckiem ćwiczyć. Ona by chciała książki poczytać. Sobie Kizloka znajdzie. Kizloka kijek i niech zrobi szlojder. Wadida. Yumfo Thernoi. Nulatis Yikla Arogba. Gaga Pomoc Hara. w tańcu. I boy Subao. A bo ja mogę sterować tym dzieckiem tak trochę. Tradycja gist. Aha. Gawosz do siebie. Kek. Ciul, matka się położyła tak jak stała. Wykończyła się. A, i by trzeba jakieś klocki kupić czy coś. Albo lalkę. To dziecko to pijane jest chyba. Nie może spać w takim łóżku, a w takim może?
Ej, dzieci lubią spać. O, stary wrócił. Jaki wydupcony. Jak stoi nawet. Ale się uśmiecha. Dobra, niech on idzie spać, bo jest faza wegetatywna. Wszyscy śpią. No, chcę kupić domek. Kupię jej rurę do tańczenia. Nie mogę, Daria. Kup se, kurde, bungee i se skocz. z łóżka. Klocki. A tam klocki. Niech se zrobi klocka i niech się bawi. Proszę bardzo, kurde. Proszę bardzo. Pyk. Mogę jej nawet kupić. Za 115 to nie kupię jednak. Coś tańszego. Kucyk palomino. Proszę. Kucyk pyk. Proszę, jakie zabawki piękne. No. I kurde, dupa cicho. Na więcej nas nie stać, jesteśmy biedną rodziną. Trochę patologiczną. Klocka w toalecie i wręcz. Świetny pomysł. Haparapapa. Na takim metrażu, nie jest mały taki metraż aż. Nie? Mógł być mniejszy. Przed komputer i z głowy paręnaście lat. Nie, to będzie dziecko tradycyjnego chowu. Będzie się bawiło i w ogóle. No i z głowy. A matka do kompa. I dobre. Oh. Ah. Nowa tradycja. Tak. Oh. Palingo. Huh? Summer Holiday, Boże. Dobra, Kazanie o złym zachowaniu, jaka patola. A tu co się dzieje? Ciul dup się lodówka zwaliła. Dobra, naprawiaj, tam stoisz jak pała. Wygląda to mega bezpiecznie. Huh. Widzicie, jak się dziecko same wychowuje? Samo wychowujące się dziecko. Najnowsza broń III Rzeszy. Piękna sprawa. No, lodówki w życiu nie psują się w takim tempie.
jak w Simsach, to fakt. To fakt, niezaprzeczalny. A stara naprawiła lodówkę, szkoda, że zostawiła jedzenie na ziemi. Ooh, Barig. Oh. By się zainteresowała własną ratoroślą. Ratoroślą. Co to ona, o czym ona myśli? A, o klockach. To się zainteresowała. Nieludzkie postępowanie. Ale niech skończy to jedzenie. Ciul. Jakie już podrzuty robi, wow. Postaw barierkę, bo się zdupi bachor na ryj. Nie, tu nie ma takiej chyba fizyki nawet, żeby ona spadła. Ratorośrom. Tak. W kiepskich tak gadali. Ratoroś. Matka se chyba użyła palcysko. Albo nie. Jaki tu jest syf w ogóle. A ona zrobiła pół jedzenia i idzie spać. Cool. Scoo. Ona się zamienia chyba w świnkę. Jakieś tam... Albo we Francuza. Nie szkaluje oczywiście narodu francuskiego. Ta mi się ino powiedziało. Czy będę jeszcze dzisiaj streamował? Możliwe, ale później. Jak coś. Patrzcie, jak ją to zaabsorbowało. Tornero! Co? Co ty robisz, ojciec? Torka! To dziecko nie musi jeść. A właśnie. O cholera. O cholera. O cholera. O cholera. O cholera. Ojciec, bo się dziecko zeszcza. Dość tego konia. A ona nie może zejść na dół.
Gdzie jest opcja daj dziecko siku? Nic nie robisz, tylko uczysz dziecko korzystać z nocnika. Dobra, zaraz zatoniemy. Ale szybciej, idź szybciej, szybciej. Benor Sneep. Fruch. Oh, Slurka! Nie wiem, czy nie jest za późno czasem. Nocnik na górę. Dobry pomysł. Oh, Glaby. Woo! Aw, Venise! Nepka Exub! Oh, Gluzawinka! Narfabe! Pakioin Yibs! Whoa! Ubranie zmienić, tak. Zrobiła w pieluszkę już, musisz ją przewinąć. Ale no... Dobrze się bawi chyba. Siedząc tutaj. Oh, Kemba. Oh, Zainab. Oh. Oh, Biru. Ah. Oh. Dobra, daj jej pić. Opieka może je zabrać. Ty, co ty robisz, ojciec, powiedz? Woksa Thorf? Snoop. Heedger Dubé. Płakać nie będę. Trochę, no, szkoda. Vipiteb. Siema, Gromweb. No, nie jest dobrze. A żyć! Co? Chipsy? Groszek. No, i dobra. Beauvais. Dziecko je groszek rękami z miski, ale jest zadowolone. Już ojciec znienawidzony. Matka też już znienawidzona, bo nie dała pić. Patrzcie, hitboxowy sracz zepsuty, a twitchowy działa. Nocnik. Taka metafora. Villa Avicii. Amba Wabi Wi. Shima Wicho. Ma. Hi. Wiosłować łyżką. No, radzi sobie nie najgorzej.
O, i stary złota ręka. Sima, wyzi. Blasia, blasia. Tak, świąteczne ozdoby cały rok. Cały rok mają święta. Taka wesoła rodzinka. Dobra, odnieść te dziecko spać. Stara śpi. Chyba że trzymie kochanka pod kołdurem, bo mi tylko i dlatego je tak wesoło. Aw. No i kurde dobre, dziecko w świetnym stanie. Tylko musi się wyspać. Ah. Utulimy. Tulu tulu. Oh. Mwah. Oh. No i superanckość, dobra. Zapisujemy. Nowa śląska Dobra. Nowa tradycja. Pyk. Ja se tu zakańczę odcinek. Także dziękuję za uwagę, obejrzenie kolejnego odcinka Przygody Rodziny Gizdów. Widzimy się w kolejnych oraz innych materiałach. Zostawcie łapkę w górę. Wpadajcie na Facebook G2A i streamy od 10 lutego na Twitch TV Niklaus. Tyle ode mnie i pa.